Lesigameko sesivuse ezinye iy'ngxoxo ngodaba lokuphepha kwabafundi kanye nenqalasizinda yenhlanzeko ey'koleni ezisemakhaya. UNgqongqoshe u-Angie Motshekga nokho usegcizelelile ukuthi uViki akashonelanga esikoleni. Uphinde wathi umnyango wakhe usebenza ngokuzimisela ukususa zonke izindlu zangasese zemigodi ey'koleni njengoba zingaphephile kubafundi abasemazingeni aphansi. Motshekga uthi imizamo yabo yaphazanyiswa ukubheduka kwe-COVID-19 njengoba kwamanse yonke into kuliwa nalesi sifo. She didn't die because we had not, as government, replaced old toilets. What happens is there were old toilets which unfortunately had not been demolished far away from the school. That where she drowned. Maybe the question is, why were those toilets not demolished? But the fact of the matter, there were new toilets at the school. Iy'ndawo ezisemakhaya nasemalokishini zisalele ngemuva makuza kwezithinta inqalasizinda nakuba uhulumeni wakhipha amabhiliyoni 2 amarandi ngo-2018 ukuzama ukusheshisa uhlelo lokwakhiwa kwenqalasizinda. Iy'nkulungwane zezikole eLimpopo, Eastern Cape naKwaZulu-Natal azikabi nayo nenqalasizinda elungele ukusetshenziswa abantu. Government, immediately after the president launched the SAFE program in 2018, then made an investment of 2.8 billion rands, which is indicated here. The first year of the MTEF was 700 million. The second year was 800 million. The last outer year, the third year, was 1.3 billion. Umnyango uthi uyaqhubeka nohlelo lawo lokuqeda izindlu zangasese zemigodi ngokufaka izindlu zesimanjemanje ezinamanzi futhi eziphephile.